Kơkuh kơ tha sang yang, amăng klâo plơi ta, Rơngot, Rơngot, Kơtưn. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang phung sang Ơi Adai ta. Mông anai, kâo čang pơđŏk bruă ngă lăp hŏng amăng sang Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai hmâo hmư̆, laih anŭn laĭ glaĭ tơlơi ƀing ta rơlai. Mơ̆ng thŭn 2022 truh pơ thŭn 2024, truh ră anai, Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta hmâo ngă jơ̆ng laih lăp hŏng amăng sang Ơi Adai. Găn mơ̆ng pran jua thâo khăp, thâo pơyơr prăk kăk, hrơi mông kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Mơ̆ng lơ 19 blan 2, thŭn 2024, jing kơ hrơi tal blung sang Ơi Adai mă bruă ngă lăp hŏng. Truh pơ lơ 8 blan 3, thŭn 2024, lăp hŏng sang Ơi Adai hmâo ngă jơ̆ng laih. Sang Ơi Adai hmâo ngă lăp hŏng, hăng lăp hŏng Trần Thả, Vĩnh Tường, Ánh Kim, Trống Cái, da ñu prŏng 12 mét, yŏng ñu glông 19 mét 80. Pơƀut glaĭ diện tích abih bang mă mơ̆ng amăng sang jơnum truh pơ kơƀang ƀơ̆ng pơkŏ, jing kơ 237,6 mét vuông. Gah kơ thạch cao, mă mơ̆ng kơƀang ƀơ̆ng pơkŏ truh pơ kơnŭl pơtô, sang Ơi Adai ngă hăng thạch cao Vĩnh Tường chống ẩm, pơƀut abih bang diện tích ñu jing kơ 48,96 mét vuông. Gah kơ lăp hŏng hmâo thạch cao anŭn jing kơ ngă gah kơ pơsơi, ñu hmâo pơsơi 3x6 jing kơ 10 ƀĕ, pơsơi vuông ba jing kơ rơma ƀĕ. Wơ̆t kơ gah kơ phui điện, gah phui jing ngă hăng phui đèn led lom. Abih bang phui jing kơ 54 boh. Phui led 60x60 jing kơ păn boh. Phui led djai ngă amăng lăm hộp lăp hŏng thạch cao jing kơ 15 mét. Anŭn jing kơ gah ngă lăp hŏng. Kar kaĭ mơ̆n ƀơi anai kâo jing pơdah glaĭ tŏ tui jing kơ gah kơ prăk kăk. Gah kơ prăk kăk, jên pơƀut abih bang jing kơ 98 klăk 461 rơbâo. Amăng anŭn ƀing djru pơgŏ jing kơ 28 klăk 750 rơbâo. Sang Ơi Adai plơi Thưn 10 klăk. Jên xây dựng jing kơ 59 klăk 711 rơbâo. Pơƀut glaĭ jên tơbiă thâo ngă amăng lăp hŏng jing kơ 59 klăk 780 rơbâo. Jên blơi pơsơi jing kơ 3 klăk 984 rơbâo. Jên blơi phui điện jing kơ 90 klăk 918 rơbâo. Jên sơi ia laih anŭn jơnum phet bơni 10 klăk 590 rơbâo. Pơƀut glaĭ jên abih bang ngă lăp hŏng 95 klăk 272 rơbâo. Jên xây dựng dŏ glaĭ ră anai jing kơ 3 klăk 189 rơbâo. Tơ̆ng anai bơni kơ Ơi Adai wơ̆t tơdah ƀing djru đaŏ dŏ hmâo lu amăng tơlơi tơnap tap amăng tơlơi hơdip ñu. Samơ̆ abih bang hmâo abih pran jua iâu laĭ, čang đơkŏn, laih anŭn pơyơr kơ Ơi Adai. Truh mông anai, abih bang dưi ngă jơ̆ng hĭ laih lăp hŏng amăng sang Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai biă mă yơh, yua kơ Ñu hmâo ngă laih bruă prŏng yom kơ sang Ơi Adai Ñu. Rơkâo kơ Ơi Adai tuh trŭn tơlơi mơyŭn hiam Ñu kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi anai kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo